Langlen, makut chay ma paiduna, yam sauna, lamjaw da thogle. Lambida, laikai ngang khara thengne, Langlen na angang singa du thai. Boicha, akhoi na nau ramra. Boicha, lampakta sana hobane. Akhoi na su yum chalachi, numita dore habane, adu yade, adum sana hori bani. Langlen, khangni dana ma nungai neba. Asi hairaga, Langlen, lampak lumda munglai. Numida ngaram oiselak du fau nanaudi yam thawa yauna sanarami. Langlen makut namana makhwang mel aduna makut namana pai bachai aduna khat aduna mopa nupa nanau bu kawi nanau mina kawri ga se amta ta diba si ngang si ira bot hanta mukti nanau sangkat na kumle kaino Langlen si ngang si sangkat na ka kumine nang nungai ni dana nang laktribo nanau laktri lakhiroi Langlen mi kya do sitri ti yungne yam thuna lakcho natrudi nang nanam do tachani nanau yare nang han chalamo laage Langlen ai di ke do bai han chattuba ai se nang ko bulai ni nanau nangoda kanana lakbi haige Langlen masi ngang si machin je chung khumdana leine chachalao habane numitai se nang namito udro nanau laage haba ado nang han chalam habane Langlen ai nu bai se nang watin oinu bro nanau adugine nang han chalam haise Langlen sum ngang duna leine nang aina koitan tan narora nang nanau nang na ije tan na doiba phangba ngam jagadro Langlen hei naphan nang nana aphan mado thadat ke khangni nang ngasi numita nang bu phangdanadi to oroi nanau nang adai da dum phuoro ai chatle asi haram laga nanau mayum lam da chen khre Langlen su makut pai ri basai du thadokte opana chen ke betuda masu angang macha magum tanare sum tanarak pada Langlen khangau dana nungamada khudi thi dun tuselinge tanja duda amu gari macha amana lekhum kapsile Langlen kharaga sauning baga lekhum kapsilak paduda amu ke saur duna kanna laure hey ngaikho nang ngaikho gari tharugleba nupa du yengthore aduga gari sukhami mamang da chen kiba nanausu machena laurpudo tabada yengthore machena lekhom itai tege sorok matai duda phamlag lerambadu ubda nanau mache da khudom bithilaga hauna nokchile Langlen su kharaga sauning baga ufana nokchilakpaduda amuke hen sauning laduna mahachandan nang da halaga aduna manak tagi nungama upatuda thoki panbadi nate tawriba matawaduda gari tharuliba nupadudi tingak nanau da muyeng Langlen da muyeng tawduna le Langlen phuk hogalaga nupadu gi manakta lai aduga hare gari atangwa tharbanina miga se kemta udabe mongni ne ha lambi se fathe khangladi khara yenglaga thauba yadro namitubu laiteng khaki panbra ha mina ngang se khumdabi ga tawine narul thokro nangbo mina ai se khumba yadraba natraga na noi namana nang poglakpada nari yawoktabro naya katho nari yawbre yenge kai nupano ne sibo mina ngangba kase khumdene mamitta pangyeng yengi akhoi sai mi sumandene nangse mathaklo macha oramani nasakne na ifa hek phajakai pamdu pamuine narol ga thoktrido yare chalo ai nangonda chaige tobani chaibiraroi chalo
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯐꯠ ꯂꯦꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯏ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣꯕ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯦ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩꯗꯤ ꯅꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯑꯩ ꯂꯣꯟ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯁꯥꯕ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯝꯇ ꯁꯣꯝꯅ ꯄꯤꯕꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯨꯝꯅꯕꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯑꯃꯗ ꯋꯥꯔꯗ ꯍꯨꯝꯐꯨ ꯐꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯒꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏꯃꯤꯡꯗ ꯈꯨꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯩ ꯐꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤꯅꯦ ꯃꯤꯡꯅ ꯕꯤꯃꯦꯛꯁ ꯀꯧꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯕꯤꯃꯦꯛꯁ ꯑꯩ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯃꯤꯡꯗꯣ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯕꯤꯃꯦꯛꯁ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯋꯥꯎ ꯃꯤꯡꯗꯥꯒꯗꯤ ꯁꯦꯇꯠꯂꯤꯅꯦ ꯕꯤꯃꯦꯛꯁ ꯀꯥꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯒꯨꯂꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯕꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯕꯤꯃꯦꯛꯁ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯖꯕ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯤꯃꯦꯛꯁꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅꯕꯨꯗꯤ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏ ꯀꯧꯋꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯀꯧꯔꯦ ꯆꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯑꯝꯇ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯑꯕꯣ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯇꯥꯟꯅꯔꯣꯅꯦ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯋꯥꯔꯦꯕ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯌꯥ ꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅꯒ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯕ ꯈꯪꯅꯦꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯧꯄꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤ ꯕꯤꯃꯦꯛꯁꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯖꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯌꯦꯡꯍꯧꯏ ꯅꯅꯥꯎꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯍꯥꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯅꯅꯥꯎ ꯁꯨꯛꯍꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯡꯉꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯏ ꯀꯥꯔꯛꯇꯅ ꯅꯪ ꯃꯇꯠ ꯃꯇꯠ ꯇꯠꯅꯕ ꯐꯨꯊꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯅꯅꯥꯎ ꯐꯨꯔꯣꯅ ꯅꯪ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯨꯖꯔꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯍꯩ ꯅꯥꯐꯟ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯍꯥꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯀꯧꯈꯥꯏꯔꯒꯦ ꯅꯅꯥꯎ ꯏꯁ ꯌꯥꯝ ꯀꯜꯂꯤꯀꯣ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯧꯈꯥꯏꯗꯣꯏꯕ ꯀꯧꯈꯥꯏꯔꯣ ꯁꯦ ꯀꯧꯈꯥꯏꯔꯣꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯕꯥ ꯁꯥꯕꯤꯒꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄꯥꯅ ꯊꯣꯡ ꯀꯟꯅ ꯅꯝꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯃꯈꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯨꯝꯅ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯁ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯦꯗꯣ ꯄꯦꯜꯂꯕꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯏꯕꯛꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯏꯅꯥꯎꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯁꯨ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯛꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯕꯨꯡꯅꯦꯟ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯁꯨ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯇꯪ ꯂꯩꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯅꯦꯕ ꯑꯩꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯖꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯣꯏꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯅꯅꯥꯎ ꯆꯦ ꯅꯪꯒꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯏꯕ ꯐꯪꯗꯕꯩ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯋꯥꯀꯠ ꯃꯤꯐꯝ ꯐꯝꯁꯤꯔꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯍꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯊꯣꯡ ꯆꯥꯡꯉꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯅꯅꯥꯎ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩ ꯐꯨꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯅꯣꯏ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯎꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯕ ꯏꯆꯜ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯑꯍꯜꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯃꯥꯟꯅꯒꯅꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯗ ꯇꯥꯆꯧ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯕ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯧꯅꯤꯡꯗꯦꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯍꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯜꯁꯦ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯟ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤꯗꯤ ꯌꯨꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯤꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕ ꯌꯥꯄꯣꯠꯇꯦꯅꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯅꯤꯁꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯁꯨꯔꯒ ꯆꯥꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯂꯔꯣꯏꯌꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯌꯨ ꯊꯛꯄꯁꯦ ꯇꯣꯛꯑꯣꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯍꯩ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ
Kaidawi kaidino. Moigi mapa mapugi marana thakparo irelna thakjabani. Ngasai khurato malogi fau holubani. Adugi paishanani. Aina thaise. Aduga kharasu lemlakpani. Kaida yaukre. Tahuru jala. Yaurum drene aibu hapti hapkibanida. Yaurum drehe chantombi. Langlen. Yauroye. Kadai degi yaunige. Ngauri kanda mafum marang amata khanglam maroi. Hey, Nanao. Nangsu thong chang roi dra ha. Nanao thong adu tam hang dore. Langlena. Nang masu faroi doriba angang ni. Asi haraga langlen. Changkre. Chak thong na bo hotnakre. Ngayaki matung chak loraduna mabung ko bulai. Tachau chak lore charase. Tompo. Ichan tombe tachau di chak chaning dre he langlen. Kadai degi chaning nege chak mahina nabuk thanaba thabanina. As aidi talleda. Aise numit khudingi chajik chabada sidore. Chingna suk tangla kansida hundok puchu pamui. Langlen Mathanda ngang duna chakhumda muk change. Machin bopa chak chaba hore. Chak chana chana Nanau na hari. Che ai lairik tamninge. Aisu school chatke. Langlen chatlo he nang dilai duna ai phawba tamdrisini. Nanau ado nang hewdrasu ai lairik haiba mi ama oigeba. Aduga hayengwai thabaka tawraga Nangase awun put mayam piraga luhung biduni. Langlen hoi nang na larika hairaga thabaka tawrabudi aikhoi mungse yam nungaini. Aduda larik tambase chelam change. Aina migi thabak khara tawruraga lau khara kumubusinadi nangbu larik tamhanbado ngamoi. Aisu class 3 fawba tamaga adum to isin. Nanau Adu se boichao ina tamba school do adudi like su free de yeli hai aduga chak su bijai hai sel su amata lawde hai. Langlen chalo hai sel amta yaudana kamaina like tamdino khara di lawri poni yam lawde hai be wani. Nanau ado sel yam changdradi ai atuda tamgeba. Langlen hoi hengdo ta chauna yu ngau dikandai Haige Tasau yu thakpaje toga thabak suba chatladi sel khara da oisu phangni. Yu thakpa tokna bai hayeng tachauga wari fajana sanage. Ado Nanau ai hayeng ayung na lau kumduni chak to nang khara thongamugo injang de thongluranu alu ngalaga to. Nanau as tandi talli he. Langlet tanganu ipadi maram mokpani. Aige hayeng Haita pota tharak pa chapoto nanggi oini poraktoini. Nanau ado chajik ma'am reisidi. Langlen chajik che ai hayeng khara charawan khrage. Nanau hoi iche. Asumna numit lasi hokre nonga laga Langlen chajik khara charawalaga lau kumba chatkre. Labukta lau khawna ringai matamni. Bimex mamanaba sanjitka Langlen hoina lau khawribu laufam amada lai. Makoina laglibadu ataygi nate sanjitki mamasu lau khawbudu yauri. Sanjitki mamagi manakta lakpani. Langlena nontharaga sum lau khawbudu makhwang narena hapet nongkhalakbuda Bimex soy lakbudu urami. Langlen Bimex pu ubuda wakhan khalami. Asibu ngarang aingonda leikhum kapsilakpa adu natrane manida aduga madi sida kadawba laiba. Langlen amuk non thaduna lau khawkre amuksu yengkhalai. Yengkhatna lau du khawbuda makhut adu thangon na soklami. Langlen ayo ima lau khawbu nupi amana kaidore Langlen haima nakhut so bro. Langlen au inama khutoina khawdat khre lau khawbu nupi ihe ina punga nganglene se Fi mache yat pi gese yagadro nangbo yumda kagero. Langlen yani da inama si kitang sokpasibu kaisum tawroida. Lau khawba nupi
ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯚꯤꯃꯦꯛ ꯁꯣꯏꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯦ ꯁꯟꯖꯤꯠꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯀꯧꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯚꯤꯃꯦꯛ ꯁꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯃꯤ ꯑꯃꯇ ꯂꯩꯍꯧꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣ ꯂꯣꯜꯂꯝꯃꯒ ꯁꯣꯁꯦ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏꯅꯤꯁꯦ ꯁꯟꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯆꯠꯇꯣꯏꯔꯤꯗꯤ ꯁꯟꯖꯤꯠ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯍꯜꯂꯛꯑꯔꯣꯏꯀꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯁꯟꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯍꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯣꯛꯄꯅꯤꯅꯦ ꯑꯋꯥꯡ ꯀꯥꯕ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦꯅꯦ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯂꯦꯛꯂꯛꯀꯅꯨ ꯁꯟꯖꯤꯠ ꯑꯁ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯗ ꯏꯃꯥ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯂꯩꯇꯦꯅ ꯂꯐꯣꯏ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯣ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯁꯟꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯇꯤꯡꯈꯦꯠ ꯂꯥꯏꯈꯠꯂꯤꯅꯣ ꯚꯤꯃꯦꯛꯁ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯅꯕ ꯇꯧꯒꯦ ꯁꯟꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡꯂ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯠꯂꯒ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯂꯩꯊꯣꯛꯀꯦꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯎ ꯚꯤꯃꯦꯛꯁ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯈꯔ ꯇꯞꯅ ꯁꯟꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯥꯕꯣ ꯗꯥ ꯁꯟꯖꯤꯠꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯐꯣꯏ ꯆꯥꯊꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯁꯟꯖꯤꯠꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯄꯣꯠꯇꯦꯗ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯗꯥ ꯁꯟꯖꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯨ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯒꯕꯨ ꯂꯧ ꯈꯥꯎꯔꯤꯁꯦ ꯍꯩꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯁꯟꯖꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯍꯩꯖꯕꯅꯤꯗꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯁꯨꯡꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯟꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯍꯩ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯗꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯈꯔ ꯄꯪꯖꯕꯁꯤꯗ ꯅꯣꯏꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯕꯁꯤꯅ ꯁꯟꯖꯤꯠ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯅꯪ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤꯀꯣ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯕ ꯌꯥꯈꯤꯔꯣꯏ ꯕꯥꯏ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯟꯖꯤꯠ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯏ ꯚꯤꯃꯦꯛꯁꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯝꯃꯒ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯒ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯄꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯁꯟꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯁꯦ ꯅꯕꯨꯡꯅ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦꯗ ꯃꯥꯕꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯗꯥ ꯁꯟꯖꯤꯠꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯣꯕ ꯁꯟꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯍꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅꯅꯦ ꯀꯨꯊꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯂꯦꯌꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯊꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜꯗꯨꯗ ꯗꯁꯥ ꯂꯥꯡꯕꯟ ꯐꯠꯇꯦꯅ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯈꯨꯔꯨꯝꯊꯣꯛꯁꯤ ꯂꯐꯣꯏ ꯆꯪꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯂꯐꯣꯏ ꯆꯪꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯨꯔꯦꯌꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯏꯄꯪ ꯄꯪꯖꯕ ꯑꯣꯏꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯦꯛꯑꯒ ꯄꯥꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯄꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯊꯧꯀꯥꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯀꯥꯂꯦꯟꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡꯗꯣ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕ ꯂꯐꯣꯏ ꯆꯪꯊꯣꯛꯄꯗꯣ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯦꯌꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯅꯪ ꯗꯥ ꯁꯟꯖꯤꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯅꯣꯛꯈꯤꯒꯦꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯀꯥꯂꯦꯟꯗꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯣꯕ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯅꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯧ ꯈꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯐꯗꯤ ꯆꯕꯣꯟ ꯑꯝꯇ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯣꯍꯦ ꯅꯅꯥꯎ ꯐꯗꯤ ꯆꯕꯣꯟ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯒ ꯃꯆꯦꯗ ꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯇꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯇꯨ ꯑꯥꯗꯩ ꯐꯤꯗꯨꯗ ꯀꯤꯔꯤꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯅꯅꯥꯎ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯥꯡꯒꯣꯜ ꯅꯈꯨꯠ ꯈꯥꯎꯗꯠꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪ ꯅꯈꯨꯠ ꯈꯥꯎꯗꯠꯂꯒ ꯑꯩ ꯀꯞꯄꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯞꯄꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯐꯅꯦꯛꯁꯦ ꯂꯩꯈꯣꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯪ ꯀꯕꯣꯛ ꯀꯕꯣꯛꯇꯪ ꯅꯣꯏꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯦꯔꯕ ꯅꯅꯥꯎ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯥꯗ ꯑꯁ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯅꯦꯛꯁꯨ ꯀꯥꯏꯅ ꯗꯠ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯉꯥꯡꯅꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯐꯅꯦꯛꯁꯨ ꯐꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯐꯅꯦꯛ ꯁꯣꯛꯅꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯏꯁ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯐꯅꯦꯛꯅ ꯌꯣꯝꯂꯒ ꯆꯥꯎꯔꯛꯏꯗꯣ ꯈꯪꯉꯕ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯅꯥꯎ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯋꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯈꯔ ꯆꯤꯛꯑꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯠ ꯁꯣꯛꯏꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯅꯦꯕ ꯃꯥ ꯌꯦꯡꯕꯗꯅꯤ ꯐꯧ ꯈꯥꯎꯒꯗꯧꯗꯨꯅ
ꯈꯨꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯥꯎꯗꯠꯂꯤꯁꯦ ꯃꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯥꯟꯅꯗꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯁꯨ ꯂꯩꯈꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯕꯁꯨ ꯈꯨꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯔꯦ ꯃꯊꯪ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯗꯣꯏꯖꯥꯠꯅꯣ ꯀꯣꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯏꯗꯣꯏꯖꯥꯠꯂꯥ